sean a este nuevo tutorial en este canal de Daniel Record, en el cual vamos a estar viendo un tutorial de cómo reducir el ruido de piso en una grabación. Es decir, el ruido de piso, para quien no lo sepa, es aquel ruido que nos quiebra la cabeza en una grabación, que es el ruido que más o menos se conoce como un... Ese ruido es el que me refiero, y yo uso para grabar el Adobe Audition, en el cual, como ven, voy a grabar unos fragmentos, un fragmento de un video, de un audio, para que oigan ese ruido de piso, y los voy a dejar al final del video, esas reproducciones con esa grabación sin hacerle nada al cambio, y al terminar eso, la otra grabación poniéndole ese efecto de reducción de ruido. Entonces vamos a empezar a grabar. Damos grabar. Yo siempre lo grabo aquí y en mono. Perfecto, pues ahí estamos. Estamos grabando. Ahí está. Entonces, lo que voy a hacer es, muy rápidamente, seleccionar esta parte que es en la que me quedo sin hablar, en la cual ahí se nota el ruido de piso, ahí se ven las ondas. Entonces, aquí selecciono yo tantito, como quieran. Yo voy a seleccionar esto y le pongo efectos, muy rápidamente, reducción de ruido acá, y capturar impresión de ruido. Le damos a aplicar, y como ven, está la línea en cero, no se oye nada. Entonces ya esto, damos a seleccionar muy rápidamente todo, efectos otra vez, reducción de ruido, ahí, pero ya no le damos imprimir ruido, porque ya está impreso el ruido ese que queremos eliminar, el de... Entonces ya nomás le damos a aplicar, y todas, como ven, las líneas que se quedaron sin yo hablar, ahí están solitas. Entonces voy a desquitar ese paso que hicimos, o más bien quitarlo, perdón, no desquitar, y lo voy a guardar el audio muy rápidamente en examinar, documentos, aquí está, y lo vamos a guardar en mp3, y le doy sin título 1, ok, y luego pues solo le damos repetir el último comando, aplicar, y ahí está, aplicamos todo, y voy a guardar ya editado con el reductor de ruido. Entonces, como pueden ver, ya se ha reducido. Al final de este video voy a dejarlos estos dos audios para que noten la diferencia. Perfecto, pues ahí estamos grabando. Ahí está. Perfecto, pues ahí estamos grabando. Ahí está. Muchas gracias, feliz Navidad a todos, feliz próspero año nuevo. Que recuerden que la época, el centro de la razón de la época de estas Navidades es Jesús. Muy buenas a todos y que se la pasen extremadamente bien. Este fue un tutorial por Daniel Record de su amigo Daniel Hernández. Saludos y que Dios los bendiga.